Katakanlah. Jalan mundur, jalan mundur. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, alim ulama jo tuanku manti pagawai adat. Hulubalang jo Ampang Limo, bungo kampuang samo di dalam panggilan di pangkalu. Manyurek di ateh buku, mangarang di tapak tangan, malampek nak basitungku, mancocong nak balandasan. Sakali ambo maimbau sapatah runyi malalu, sungguah dek inyo malin surang nan taimbau, batin dek adek kasadonyo pangana batin kana batin. Ujuik sambah ka nan banyak, saujuik sambah jo sumbuang ambo kapado junjungan wali. Wah. Kok manjuluknyo di buah, manobangnyo di pangka, aku pituah nan dulu. Kok bakato ambo di nan bana, lai tarancak di limbago, tasingek lai di pusoko, sananglah hati niniak mamak. Tapi kok bakato ambo di nan tidak, malu tatumpah bakeh ambo, arang tacoriang, arang tacoriang pado kaniang, buruak barito sampai pulang. Nan baru dek banyak lagu, dek namo lupo. Manusia basifat salah. Walau juo nan basifat bagus. Iyo, tantang balayan pandang di siko. Bilang Allah di siko. Lah dalam ati tu, bilang. Samo-samo, Pak Pamungkih. Tangan jambah nan ka tangah. Yo, pandang jauah nak dilayokkan, pandang Dipikiakan maliek apo nan kurang. Kurang nak buliah ditutuik, kurang nak buliah ditutuik, santiang nak buliah digulai, kok umpak kok ado di sisi, samantaro jono lai togak. Malulah jono nan tuo, jono baru, dek namonyo lupo, dek badannyo lai litak. Lah, yo, pandang jauah, jauah, jauah. Pemirsa, kito cubo dulu makan dadih jo di dulang, pemirsa. Mandi ko, pemirsa. Itu nan bajamba tu sabananyo kan. Bajamba, ya. Makan bajamba je. Aku makan, pemirsa. Cubo dulu ni. Wah, so, pemirsa. Nasi kuniang pakai ondang. Nasi kuniang tu pakai dadih. Pakai dadih. Coba, pemirsa. Anu dadih, ado lagi, lagi, lagi dadih, ya. Ah, tu dadih, ya. Jalang dadih, ya, Mak. Ya, urang Hasan. Ai, kau nak ambil lu, ah. Ya. Cubo pemirsa, pemirsa. Manih. Manih-manih macam, pemirsa. Manih-manih macam sudah dia. Lamak, pemirsa. Itu maksudnya kau dalam muka tu, dek. Oh. Kau direkam tu di rumah. Lah, yang kau ketokak. Mas. Bukannyo tu sayo pandai marambah, palah parunduakkan juo, bukannyo sayo pandai manyambah, kok gawa tolong tunjuakkan juo. Ambo togak badiri, bukanlah ambo urang cadiak pandai, pusako kato ambo pasambahkan. Niniak mamak di Minangkabau nan badeta, panjang bakaruik bayangan isi dalam kulik. Panjangnyo indak dapek kito uku, lebanyo indak dapek kito bidai. Panjangnyo pandindiang korong, lebanyo pandukuang, anak kamanakan hamparan di ateh rumah tanggo. Parok bonjong nan ampek, tiok liku aka manjala, tiok katuak baundang-undang. Dalam tarik budi marangkak, tabuik dek paham, tiok lipek manjala masuak dalam nagari. Niniak mamak nan babaju hitam gadang langan. Langan tasengsiang indak pamangi pangipek, angek nanyo dingin pambuang bungkuak nan sarueh. Timbang batanti, timbang baliak, gadang barapek jo nan ketek, kando rang gadang bapangiriang. Pengungsi Rohingya. واتحدت لنصرة شريعتنا. ووفق اللهم رابطاتها، وأدم ودها، واهدها سبلها، واملأها لا يخبو، واشرح صدور فيض الإيمان بك، وجمل على كل شهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم وفقتنا يا عزيز يا جبار متكبر. Di hari yang penuh berkah ini, ya Rabb, jadikan setiap langkah kaki kami, ya Rabb, setiap ayunan tangan kami, setiap lisan yang diberikan, setiap pituah yang disampaikan, setiap contoh dan suri tauladan yang digambarkan, semoga ini menjadi sebuah panutan bagi setiap cucung dan keponakannya, ya Rabb. Setiap kata yang dikeluarkan oleh penghulu kami, ada kata yang batuah, ya Rabb. Setiap kata yang disampaikan, setiap persoalan yang muncul, semoga menjadi solusi bagi setiapnya, ya Rabbal Alamin. Jadikan setiap persoalan-persoalan kehidupan ini mampu diselesaikan dengan penuh kebeningan, penuh kesucian, dan jadikanlah negeri kami negeri yang penuh berkah, ya Rabbal Alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم غفرت لنا نتوب إلى الله توبة نصوحا. وقد علينا يا رب يا رب نتوب إلى الله توبة نصوحا. وجل في كل في القوم نتوب إلى الله توبة نصوحا. وجل في كل لأرواحنا وأمهاتنا وحاجاتنا. وفي العالم برزة وقد علينا في الملائكتنا. وجل في كل يا رب أهل الجنة فردوس يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Engkau mudahkan segala rezeki kami, ya Rabb. Jadikanlah kami orang-orang yang terbaik di sisi Engkau, ya Rabb. Jadikanlah penghulu kami, jadikanlah pandito kami, jadikanlah monti kami, jadikanlah dubalang kami adalah yang bisa Engkau satukan hati-hati mereka. Engkau jadikan setiap langkah dan tujuan mereka. Engkau mudahkan segala urusan mereka. Engkau berikan kemudahan setiap persoalan-persoalan terjadi pada mereka. Jadikanlah kami sebagai contoh bagi setiap yang melihat, ya Rabbal Alamin. Jadikanlah kami hamba yang selalu tunduk dan patuh kepada Engkau, ya Rabbal Alamin. Semoga setiap tangan yang dia pegang, setiap pekerjaan yang dia lakukan oleh datuk kami, setiap pekerjaan yang dilakukan oleh pandito kami, semoga ini menjadi keberkahan bagi setiapnya, ya Rabbal Alamin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, ya Aziz, ya Jabbar, di majlis adat yang penuh berkah ini, ya Rabb, semoga Engkau kokohkan adat kami, ya Rabb. Engkau kokohkan dengan batin seluruh insan yang ada di negeri ini, ya Rabb. Engkau jadikan syarak ini, ya Rabb, adalah syarak yang sebagai panutan dan petunjuk bagi kami, ya Rabbal Alamin. Jadikan adat basandi syarak, syarak mangato, adat mamakai, semuanya masuk dalam hati sanubari setiap pemangku-pemangku kebijakan, ya Rabbal Alamin. Baik itu kami sebagai keponakan, baik itu kami sebagai cucung, baik itu kami sebagai anak, baik itu kami sebagai suami dan sebagai istri, dan sebagai pemangku adat. Semoga adat basandi syarak sebagai tujuan dan pedoman menjalankan kehidupan ini, ya Rabbal Alamin. Kokohkanlah adat kami, kuatkanlah syarak kami. Semoga Padang Sibusuak menjadi negeri Madinatul Al-Munawwarah, menjadi Makkatul Mukarramah, sebagaimana diimpikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diimpikan oleh penghulu-penghulu kami yang memberikan catatan adat pada diri kami. Semoga ini Engkau kuatkan setiap langkah kami. Semoga seluruh suku-suku yang ada di negeri Padang Sibusuak, Engkau satu padukan, ya Rabbal Alamin. Engkau kuatkan, ya Allah. Engkau persatukan kami bersama, ya Rabbal Alamin, demi menegakkan kebenaran dan keadilan, demi menimbang sama berat, untuk menyelesaikan sebuah persoalan, mudah-mudahan ini selesai semuanya, ya Rabbal Alamin. Tidak ada satu pun lagi persoalan yang terjadi di negeri ini. Engkau jauhkan bala dan bencana buat negeri ini. اللهم البلاء والوباء والفحشاء والمجنون وكورونا وقد علينا بعيدا من السماء والأرض. اللهم البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. ربنا تقبل منا صلاتنا ونياتنا وصيامنا وقيامنا في كل عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاستجب دعانا يا الله. وتخص على يا رحمن، يا رحيم، يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.